Kha Siangtho i cih pen a kimu thei lo vangliatna khat ahi ve. Kha Siangtho i cih nak leh hong kizom ding vangliatna khat pen telsa khat a om ahi ve. Tua hi ciangah tua Pasian Kha Siangtho i cih pen Lai Siangtho sungah tui tawh a na gentehna om in ah, mei tawh a na gentehna om in ah, tua ciangah huih tawh a na genna om in ah, tua ciangah sathau tawh a na genna om hi. Tua Kha Siangtho in a sepna pen muh theih dinga mihingte tel theih hong genna hi a, ahi zongin ah a thupi pen ah a kimu thei lo vangliatna huih tawh a kibang hi. Topa Jesu in ah zong Nicodemus kiang na na gen ahi maw? Huih pen a nunglam theih napi cin ah koi lam man a, koi lam pan a nung hiam cih na theih loh mah bangin ah Pasian Kha Siangtho i cih zong pen na muh theih loh hang koi lam pan a bangci dan a hong pai a, bang dan a na hong sem hiam cih pen i muh theih loh man a Kha Siangtho a om lo hi lo a, om cihtakin om hi. Huih mu thei lo napi in ah huih pen om peuhmah hi. Pasian Kha Siangtho cih pen hih a electric power tawh na genteh ve. Pasian Kha Siangtho pen mei power tawh a na gen tak ciangin ah hih meite a kizatna inn pen inn hoih, inn pha, inn nuam, mihing teng nuntakna inn a ompih cihna hi ci ve. Ahi zongin ah inn hoih mahmah ta leh tua inn sungah electric power te khat beek om kei leh tua inn a kisap nuam diam ci. Inn hoih mahmah ding in ah a sungah mei om lo ding, tui om lo ding, kuan sap nuam? Kuaman sap nuam lo ding hiam? Inn hoih ta se kei leh a sungah mei om ding a tui om peuh leh tua takah mihingte kisap hong pia ahih manin ah sap lo ding hi ve, hi mah lo hiam mate? Ei pawl bang pen a kisap leh gampalak ah a lum thei lai pawl hi ve ang. Inn hoih ta kei leh a sungah mei om a tui om pen kinak sap nuam lo mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho i cih pen mihingte tel theih dingin ah electric power tawh kibang a, na sungah tua power om leh na nuntakna muh theih pumpi in ah hong manpha ding a, na sungah tua Pasian Kha Siangtho nasepna vangliatna om kei leh inn hoih mahmah ta leh a sungah mei om kei leh tui om kei mawk leh a manphatna a om lo mah bangin tuni in ah tua Pasian Kha Siangtho nang sungah a om hiam? Tua Pasian Kha Siangtho vangliatna na sungah na sem hiam cih pen a gen nuam hi hang. Bangzah in ah a mel hoih ta leh, bangzah in ah pil ta leh, piangthak lo a Pasian Kha a nei lo mi khat pen inn hoih mahmah napi a sungah mei tung lo, tui tung lo khat tawh kibang hi. I mel i sa hoih ta kei leh i hih bangbang tawh Jesu um a, i hih bangbang tawh Pasian Kha Siangtho nasepna i san theih leh nang pen mi manphanu, mi manphapa na hi hi.